Ya bir şu var. Asil tamir mi yapıyorsun? Evet. Nereye tamir ediyorsun? Buraya. Evet, kapıyı tamir ediyor Asil şu anda. Neyi varmış kapının, baktın mı usta? Hayır. Asil usta. Ne? Kapının nesi varmış? Şurada var. Aa. Bir bak bakalım neyi varmış. Tamir kutunda neler var Asil, bakalım mı? Evet. Neler var? Anahtar. Anahtar. Evet, anahtarımız var. Anahtar var. Başka ne var? O ne için kullanıyoruz onu? Kesmek için mi? Okey. Başka ne var? Çekiç. Çekiş. Evet. Bıçak. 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 Evet, tamam. Bıçak. Çakmak için. Evet. Bıçak. Başka neyin var Asil? Bakalım başka. Vida. Oo, tornavida olarak mı kullanıyorsun onu sen? Evet. Bak ben vida büyük. Çok akıllıca. Başka neler var? Bu pes. Pense. Evet, bir de pensemiz var. Ve testere. Hadi kapıyı yapalım. Bakalım nesi varmış kapının. Dur bakalım kapımızın nesi varmış. Usta ne yapıyorsun şu anda? Asil usta. Bu ben şöyle yap, bunu yap. Tamam, yap bakalım. Bakalım nereye yapıyor Asil, bakalım ustamız ne yapıyormuş. Şuradan çekelim şöyle. Usta biraz çekil de bakalım ne yapıyorsun ya. Evet. Evet, şimdi Asil vidaları sıkacak galiba onunla. Ama bu ben bıçak. Wow, çok akıllıca.